Uyivile ke mntanam. Nimthiye bani ke umolokazana wakokwenu? Ubani igama lakhe? Nozolile baba. Bani? Nozolile uDabawo. Okay, hayi ke enkosini bantwana bam. Nozolile mntanam. Mna ndinguDabawo walapha. Nje uthi unozolile, zawuzole nangomso nangomsomnye. Indoda ke mntanam iyambanjezelwa ngempama. Uyimbambazele ngempama indoda uyibuza uba iqhamukaphi. Ungakulinga uzikhathele ngendoda, khabe emaqatheni bingathi ayithethi, ivula umlomo, itsho uba iqhamukaphi. Ndithi mntanam imali endoda ke ihlale emapheleni, ungazoleli indoda, zolele umzi wakho. Indoda ungayizoleli nozoleli. Tsho mna Dabawo, ndim uDabawo omkhulu apha. Akakho omnye uDabawo, phelele ndasekhaya. Ndithi kuwe bayibona ihamba netsheri ungabuzi uba uphangela nayo, uyileqe ngesitena. Kutsho mna uDabawo, indoda ingakuqheli kakubi. Ndasinangomso, kutsho mna Nozolile. Ndijonge mntanam, akusanyanyezeli, unganyamezeli mntanam, unyamezele uyimbambazele ngempama. Zolele omli oomamazala nootatazala bakho. Xa ufika endodeni uyibonise uba uqhamukaphi mntanam. Kutsho mna ndimndedwa uDabawo apha, ndimndedwa ipeta apha, ndimndedwa ophetheyo apha. Tsho mna, yava? Ke mntanam, angaza komnye umama wasemzini azoyala nanku umolokazana wasemantandeni. Hayi, izoyala mangweviza.